Kuj rov qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab, tsis hais tus loj los yog tus me, tus laus los tus hluas, tus uas pheej nyiam nyiam tuaj kawm cov uas txuj ci uas peb tso rau saum YouTube no thiab yog uas nej muaj qee leej qee tus kuj tos tos kuv kom kuv tuaj qhia txuj ci rau nej thiab, tab sis tsis zoo sij hawm thiab tsis zoo caij nyoog ces kuv tsis tau xyeej sij hawm thiab tuaj qhia rau nej ua hmo no. Yog ib hmo kuv xyeej thiab tsis ua dab tsi ces kuv tuaj qhia ib zaj txuj yeem ntsuj na yom. Kuv yuav piav txog tus txhoj txheem me ntsis rau nej sawv daws, yog leej twg nyiam kawm no los kuj ho kawm, yog tsis nyiam kawm no kuj txhob xav li cas na. Thiab txhob cem kuv thiab, qhov no ces kuv yam li tsam kuv muab hais kuj lam qhia tuaj rau saum no, txawm tias cia tom qab tej me tub me nyuam lawv thiaj li tau kawm tej txuj no nws thiaj li yuav tsis poob mus. Yog li ntawd kuv xav tau no kuv thiaj qhia tuaj tso, yog leej twg nyiam kawm no los ho kawm. Muaj qee leej qee tus phooj ywg nyob rau sab uas Thaib teb thiab Nplog thiab ntawd, kuv ces kuv ho nyob rau sab teb chaws Nyab Laj lawm ntawd lawm no, ces lawv kuj sau sau ntawv tuaj thiab, tab sis lawv sau ua lus Hmoob tuaj hais tias kom kuv, yog tias kuv txawj no kuv qhia rau lawv, tab sis kuv hais rau lawv tias yog li ntawd mas yeej qhia tau tab sis ntshe ho nyuaj thiab cov zog lawm, vim tias tsis yog tias nej sab teb chaws ces kuj nyuaj thiab cov zog lawm na. Yog li ntawd kuv qhia, kuv yuav piav txog tus txhoj txheem ntsis. Zaj txuj no nej yuav tsum, yog tias leej twg kawm tau lawm yuav coj mus siv kom ncaj kom yeej, txhob coj mus siv ua dog ua dig thiab. Vim tias zaj txuj no yog tias yus siv thaum uas yus muaj teeb meem rau yus tus kheej los yog tias muaj teeb meem uas yog tsim nyog pab tiag tiag lawm mas yus mam li mus siv pab ntes nws tus ntsuj los yog tias yus mus saib saib nws tus ntsuj puas nyob hauv nws lub cev lawm na. Thiab thaum uas yus yuav xav mus dab tsi yus tsis xav kom uas lawv pom yus lub cev ntsaj ntsug mus ces yus xav siv mus rau sab uas yeej ceeb, yus tus ntsuj plig mus sab yeej ceeb na yom. Ces yus siv mus zaj ntawd mus ces yuav tau siv zaj txuj no mas yus thiaj li mus tau na, yog tias yus tsis txawj zaj txuj no mas koj siv mus tsis tau na. Thiab qhov ntxiv yog uas yus yeem siv yus tus kheej mus kom tag tag, yus tus kheej los yeej yog, yeej zoo kawg nkaus thiab, tab sis yus tus kheej mus tej zaum nws yuav nyuaj zog, qhov no nej tsis tau paub na. Qhov no nws yuav nyuaj zog rau ntawm yus tus kheej, tsam ho yuav muaj teeb meem tej lwm tus luag ho ua li cas tej yus mus ncaj thaum lub sij hawm ntawd ces tej zaum nws tsis zoo rau yus thiab. Tsuas yog tias yus tus kheej yus siv yus tus kheej mus xwb ces lawv tsuas tsis pom yus tus kheej, tab sis yog tias muaj lwm yam dab tsi los ncaj rau yus ces yeej tsaug yus na. Yog tias yus siv yeem ntsuj yus tus ntsuj mus xwb mas, yus siv yus tus ntsuj mus xwb mas txawm tias yuav muaj teeb meem dab tsi, yuav muaj hluav taws, dej kub dej nyab los nws tsis muaj ven thij thiab nws tsis ua li cas rau yus tus kheej, mas nws thiaj li yog ib qho zoo me ntsis thiab qhov pab tau yus me ntsis. Zaj txuj no kuj muaj coob leej ntau tus kuj sau ntawv tuaj rau hauv kuv tus Facebook thiab sau ntawv tuaj rau kuv tus YouTube hais tias yog ntawd. Yog tias kuv txawj no thaum kuv qhia pub rau ib tsoom phooj ywg kawm thiab yog cov uas nyiam kawm no kuv txawj no kuv qhia pub rau sawv daws kawm no, tab sis kuv hais tias kuj qhia los tau kawg, tab sis nej yuav tsum coj, yog leej twg nyiam kawm thiab leej twg kawm tau no coj mus siv kom muaj txiaj muaj ntsig thiab muaj laij muaj thawj na, tsis txhob coj mus siv ua dog dig na. Zaj no nws kuj tsis ntau pes tsawg thiab tab sis lus Nyab Laj mas nws yeej nyuaj cov zog thiab nyuaj zog na. Yog li ntawd nej yuav tsum uas tau mob siab thiab rau siab kawm ntawd mas nej thiaj li yuav kawm tau zoo, nej mam li mus siv nws thiaj muaj txiaj ntsig. Ces kuv tsis tshua xyeej sij hawm thiab ces kuv los tham lus tsawg tsawg li no xwb, yog tias muaj lwm zaus muaj lus dab tsi no koj xav nrog kuv tham no mam li sau ntawv tuaj kuv mam li teb nej txuas ntxiv tom qab. Tam sim no ces kuv coj los qhia txoj khawv koob rau nej uas yeem ntsuj rau nej na. Yog li ntawd tam sim no nej pib tau na, nej pib tau, ces kuv tsis muaj sij hawm thiab kuv tsis xyeej sij hawm pes tsawg ces kuv los kawm xwb es kuv tsis sau ua ntawv rau hauv na. Yog thaum twg yog muaj qee leej qee tus noog tsis tau thiab sau tsis tau no los Mam li sau tau ntawv tuaj kuv mam li qhia dua txoj tshiab los lwm zaus los yeej tau ib yam thiab. Yog ntawd ces nej pib na. Tam sim no kuv pib kawm mus na, kuv yuav pib ntuas txoj khawv koob no mus na. Nam Mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam Mô Đại Bi Thượng Phật Bồ Tát. Nam Mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nej yuav tsum hais li no peb zaug. Nej nqes los rau theem sab hauv mas nej yuav hais li no ne. Thiên trụ thiên ngã vô ngại đại bi tâm đà da ni. Nam mô Ha Ra Đà Na Đa Ra Ra Ra. Nam mô A Di Đà Bà Dô Yến Đến Thứ Bán Gian San Bồ Đề Tát Đó Bà Ran Ma Han Tá Đoá Bà Ran Man Han Ca Lô Ni Ca Ran Á Tá Bà Ran Phàn Riêng Số Đán Nan Đán Tuam. Txoj khawv koob nws los hais li no thiab xwb. Ces tshuav ib kab txuas ntxiv zaum theem thib peb na. Theem thib peb ces nws los hais li no. Nam mô Tất Khiết Lần Đoá Y Mông A Di Đà Bà Rô Khiết Đế Thánh Phật Ra Lan Bàn Thật. Thaum nej los hais txog zaj hauv qab no ces nej hais li no thiab xwb. Ces thaum no ces nej hais xya zaus uas thawj zaug theem thib ib ces nej hais peb lwm na, theem thib ob ces nej hais ib lwm, theem thib peb ces nej hais ib lwm thiab xwb. Ces nej hais los hais txog uas nej hais thaum nej hais tas ntawd lawm ces thaum no nej qe qhov muag tag nrho tib si na. Ces nej tos tos ib pliag ces nej mam li suav txog xya zaus ntawd ces lus Nyab Laj thiab kuv tham lus Hmoob mas tej zaum yuav nyuaj zog lawm, nej qee leej qee tus yuav noog tau nyuaj nyuaj zog na. Ces kuv muab tham ua lus Hmoob li no muaj qee leej qee tus nws cov uas nyob txawv teb chaws lawv thiaj li yuav paub thiab. Thaum nej hais tas zaj khawv koob ntawd lawm ces nej hais xya zaus na. Xya zaus peb lus Nyab Laj no ces hu ua bảy no, bảy na. Nej hais xya zaus, lub hu ua bảy no, xya zaus ces nej hais tas ces nej hu tias lo kawg no ces tias pawv no ces nej hu tias npiav no na. Cov uas lus, cov muaj qee tus uas nyob rau ob sab, sab Thaib los sab Nplog tej ntawd uas lwm lub teb chaws ntawd nws tsis nkag siab ces kuv yuav tham no nws thiaj nkag siab. Ces nej hais li no xwb, nej qe qhov muag nej hais li no tas, nej yuav tsum siv thaum uas nej saib nej tus kheej, nej tsum xuas nej tus kheej uas nws ploj loog tsis muaj ib yam dab tsi lawm. Thaum ntawd nej tawm los, nej yuav pom txhua txhua yam, tso sab yaj ceeb los yeeb ceeb nej yeej pom tag nrho tib si na. Thaum ntawd nej yuav muab piv txwv yam hais tias yus tus ntsuj mus ces yus kuj zoo yam tias dab tej ntawd lawm thiab xwb yom. Ces nej thiaj li paub tau hais tias nej siv nws muaj puas muaj txiaj ntsig na. Tab sis kuv hais rau nej tsoom phooj ywg, nej tsum siv mus muaj txiaj muaj ntsig thiab nej txhob siv mus ua dog ua dig li ntawd, nws tsis zoo, nws muaj kev txhaum, nws kev caiv thiab os. Ces lwm zaus kuv yuav qhia txoj uas yees yus tus kheej thiab txoj uas kev phom sij uas tshaj plaws ntawd rau peb, kuj yeej yog ob zaj uas zoo tshaj plaws thiab na. Twb yog kuv, kuv thiaj li qhia tuaj tso no thiab, nej ib tsoom phooj ywg kawm kuv thiaj li qhia, tsis ntawd ces kuv yuav tsis kam qhia tuaj no thiab vim tias tej txuj no nws kuj tsis zoo qhia tuaj no thiab. Kuv mam li qhia cov uas tsis ntev ntawd kuv mam li qhia cov uas txuj ntaus ntsis os, thaiv ntsis tej ntawd thiab thaiv tej uas mob laug, luag ntaus rau yus mob laug tej ntawd yuav ua cas thaiv thiab nqus tej tob taug ntawd na. Ces li ntawd peb los sib ntsib li no xwb. Muaj dab tsi sau tau ntawv tuaj noog kuv, kuv mam li qhia txuas ntxiv rau nej, kuv mam li teb nej cov lus rau tom qab na. Ces sib ntsib dua.